lindo! O sea, qué linda la unión, la química que te dan. Hola a todos, ¿cómo están? Yo bien, en el día de hoy para mí es un placer que hablemos de K-Pop Demon Hunters. Ok, llegó la hora de ver el último tema de la película que nos falta y es el tema de This Is What It Sounds Like. Ok, ya vimos todos los demás temas de la película: Soda Pop, Golden, Your Idol, Free. Lo pueden encontrar todo en el canal en una playlist. Estuvieron brutales. Vamos a ver este último qué tal está y después vamos a ir viéndolos en español. Eso me intriga también bastante cómo sonará. Así que sin más dilación, vamos allá. Ok, chicas, sorpréndanme. Sin instrumental ni nada. Vale. Uy, ok. Van a ser simplemente unos acordes de piano. Aquí va a destacar mucho la voz entonces. Uf. Qué lindo. Wow, wow, ok. Quiero destacar una cosa, bueno, dos cosas. Primero, me dijeron que la actriz de voz que canta en los momentos que canta esta chica es Ehae, creo que es tremenda artista, o sea, canta de una manera brutal. Pero ahora quiero destacar esto, la mirada de la chica está brutalmente bien animada, lo que te transmite simplemente sus ojos. Ya te va metiendo en el ambiente. Uy, las otras también, vamos. Ese arreglito de la cuerda, el pum, y cómo cae con el piano. Y la armonía de fondo justo. Uy, ¿qué pasó ahí? Ok, estaba bien inspirado con esa pequeña armonización final. Eso era hermoso. Y acá. ¿Qué rayos? Se activó más. Con una orquestita de fondo. Vale. Let's go. Esto tiene pinta de final de película ya, ¿eh? ¡Qué lindo! O sea, qué linda la unión, la química que te dan cuando empiezan a cantar juntas y poco a poco se van acercando entre todas hasta el momento del abrazo. O sea, hay mucho sentimiento acá, se siente. Y el abrazo se siente especial, es que transmiten mucho. Se siente que algo está en juego de verdad. Bien empoderadas, vamos, girls. ¿Qué pasó ahí? ¿Esto fue después de Your Idol? ¿El chico van a pelear? ¡No! Yo tengo que ver la película. ¿Qué? No, espérate, no. Esto no se puede acabar así. ¿Se acaba ahí? O sea, el tema está tremendo, pero siento que le falta más. Siento que falta, no sé, más un coro, más un precoro, un puente por aquí, algo por allá. Siento que debe haber una versión extendida de esto o algo. Déjame buscar porque no puede acabar aquí. Vale, sí que hay una versión extendida. Ahora sí vamos a escuchar el tema completo, como debe de ser. The worst of what I came from, patterns I'm ashamed of, things that even I don't understand. I try to fix it, I try to fight it. My head was twisted, my heart divided, my lies all collided. I don't know
Se escucha dolor en su voz, Escucha que está cantando por un propósito, no simplemente son notas y ya. Harmony. Eso está muy lindo, el My Voice. Me encanta mucho cómo está orquestalmente hecho, acompañando a las voces. Se mete en un ambiente, en una atmósfera de... Esto es importante, está pasando algo. We listen to the demons, we let them get between us. But none of us are out here on our own. So we were cowards, so we were liars. So we're not heroes, we're still survivors. The dreamers, the fighters, no lying, I'm tired. Sí, esto está muy guapo, cómo hacen eso ahí de decir simplemente palabras. Una tras otra, Dreamer, The Fighter, No Legend, I'm Tired. Es como que te van recalcando una tras otra. Y cada vez se va creando como un pequeño círculo de más fuerza, de más potencia. Y que rompe acá. Uf. Y aquí ya entra más algo típico de una canción, un poco más banda y todo, pero sin quitar todo el ambiente orquestal de fondo por momentos. Los coritos ahí. This is what it sounds like. Un momento para dance break incluso. Hey, hey, hey. Escúchenlo. Qué bonito. Con más fuerza. Sounds like. Wow, esto si estuviese en la película sería brutal. Sounds like... Dios, ¿por qué no hicieron una escena con esta parte? O sea, lo épico que sería, no sé, ellas peleando con todos los demonios o con el villano de la película, la pelea final y de repente suena esto y... Sería tremenda locura. Sería brutalísimo. This is what it sounds like. Y aquí ya es hermoso porque suena todo. Orquesta, beat, la voz de la chica, de repente las armonizaciones. Es el momento culmen, es el clímax. Sounds like. Para que todo el mundo lo coree. This is what it sounds like. This is what it sounds like. Y con esto cerramos el ciclo de todas las canciones de esta película que siento yo, en verdad, es una de las mejores bandas sonoras que he escuchado en una película animada. O sea, esto tiene todo para ser icónico. Temas como, no sé, de películas míticas, Yo soy tu amigo fiel, por ejemplo, así que se te quedan por el tiempo y antaño. No sé, ponte más también El Rey León, Hakuna Matata, todo eso. Todos esos temas que quedan icónicos en la historia. Yo siento que esta película tiene varios de esos. Está brutal, no pasa desapercibido y siento que es una de las partes más fuertes de la película. Y bueno, vamos a ver qué más hay en la película, porque si todo está a la altura de las canciones es como que wow. Me encantó brutalmente. Ok, después de esto vamos a ver los temas en español, a ver qué tal suenan. Y bueno,
Eso será otro mundo. Estoy muy intrigado por ver ese mundillo. Nos vemos hasta la próxima. Adiós.